Khuazaram kip ummi dawtmi nulepa unau hna nan dam cio hna maw? Lengcung Tlang channel lunglawm in kan in don hna. September ni 26 zanlei thawngchimnak kan ot ṭhan cang lai. Kan chim dingmi tlangtar cheukhat hna cu Chin ramkulh sakrepnak zung in Zung ukbawi U Ṭha Peng le an nu cu sac kuttang an um khawh ti lo caah an zaam. CNDF nih sac ralkap pakhat an thah ṭhan. Sac raltuknak tilawng pakhat AA nih an kahpiak hna caah a rawk i sac lei nih ti lei, vanlei le vawlei lei in kahdohnak fakpi in a tuah. Bomb puahhnawh ruangah a rawkmi mawṭaw a siam cuahmahmi sac ralkap hna kah an ton caah sac ralkap pariat an thi i meithal pathum an lakpiak hna timi le a dang thawngthar kan theih khawh tawk rak chim lai. Thawngchimnak lei kan lut hna lai. Chin ramkulh sakremnak zung in zunguk bawi U Ṭha Peng le an nu cu sac kuttang an um khawh ti lo caah an zaam. Chin ramkulh sakremnak zung i lamlei zunguktu bawi U Ṭha Peng le an nu hna cu a luancia August ni 31 zinglei suimilam 2 hrawngah Hakha Pyine lamlei zung cu a rak kangh caah AD U Lin Aung, AD U Ngian Hing Aung le AE U Win Maw hna telh in a dang zung rianṭuan pariat an zapi minung 11 an rak tlaunak kongah Hakha palek nih U Ṭha Peng cu case siam in taza an cuai i cuti case an siam ruang hna ah an zaam hi a si tiah theih a si. Zung i dinhnak in eh-yaih-ta mei in a kangh ruangah Chin ramkulh lamlei zung in a bawi cem a simi CE U Ṭha Peng cu tazacuai a si. Chin hriamtlai phu hna zong nih nan CDM U Ṭha Peng cu ralrin pek a rak si. Chin ramkulh sac cozah phu lei zong nih an tlerhkhonh peng caah an nun himnak caah hiti an zaam hi a si i CDM ka tuah ti cu a ka in a chim lo nain sac rian hna cu ṭuan ti loin a zamtak caah CDM tuah bantuk a si ve ko tiah Chin ramkulh sac cozah chungmi hna sinin theih a si. August ni 31 i Pyine zung mei a kangh hnu in a tlaumi minung 11 chungah Engineer EE U Ngian Hing Aung hi Hakha le Thantlang kar i Chin hriamtlai phu hna nih an rak hrawhmi Timit hlei donh ṭhan dingah ṭuanvo a latu a si tiah theihchih a si. Sac raltuknak tilawng pakhat AA nih an kahpiak hna caah a rawk i sac lei nih ti lei, vanlei le vawlei lei in kahdohnak fakpi in a tuah. Rakhan ramkulh Minpia khuapawng i a ummi Tappung tiva kam ah nihin September ni 26 zinglei sang thawk in sac le AA kar kahdohnak fakpi in a chuak i sac lei nih ti lei, vanlei le vawlei lei hna fonh in thazaang tampi in kahdohnak a tuah tiah tualchung mi hna nih an chim. September ni 26 zinglei sang ah Paohtaw lei in a rami sac raltuknak tilawng cu Chawngsi khua pawng an phak ah AA lei nih an kah hna caah sac lei nih an kah ve hna i kaphnih kar nazi pakhat tluk hrawng kahdohnak a chuak. Paohtaw lei in a rak kaimi sac tilawng pahnih hna cu AA nih an kah hna caah pakhat cu lam tanṭim khua pakhat ah a dir. Tlawmpal a rauh ah sac vanlawng a ra i kahdohnak a tuah ve i kaphnih kar kahdohnak a fak ngaingai i sac tilawng pakhat cu a kaang i a meikhu zong kan hmuh len tiah tualchung mi pakhat nih cun a chim. Sac vanlawng pahnih hna nih cun Bali Bali Paoh, Satkele, Tapung Chawng le Chawngsi khua hna ah kahdohnak an tuah hna caah hriamngan hna an lak. Hriamngan hna an thlak i tualchung mi cheukhat zong hliamhma an tuar tiah theih a si. Cu kahdohnak a chuah hnu tlawmpal ah hin Minpia khua i umhmun a khuarmi sac Khamaya Tungya Khunaseku, Tungya Sise, Ngaya le Seti Tayin pathum hna nih kahdohnak a chuahnak lei ah hriamngan in an kah cuahmah hna tiah theih a si. Bomb puahhnawh ruangah a rawkmi mawṭaw a siam cuahmahmi sac ralkap hna kah an ton caah sac ralkap pariat an thi i. meithal pathum an lakpiak hna. Sagaing ramṭhen Chawng U peng Mungyua Mandalay motor lampi cungah bomb puahhnawh a ton ruangah a rawkmi sac motor a remh cuahmahmi sac ralkap hna cu PDF hna nih an kah hna caah ralkap pariat an thi i an meithal pathum an lak khawh tiah Chawng U mipi humhimtu phu CHU PDF hna nih an thanh. Hi sac motor a rawkmi hi September ni 25 ah Sagaing khua in Mungyua khua lei ah riahcaw le hriam thilri pawl va chan ding in a kal cuahmah lio Chawng U khua le Khin Mun khua kar an phak ah CHU PDF hna nih bomb in an puahhnawh hna caah a rak rawkmi a si tiah theih a si. Cu a rawkmi motor cu a dang sac motor pakhat in ralkap hna nih an bawmh hna i an remh cuahmah lio hna ah CHU PDF hna nih an kah hna hi a si i sac ralkap paruk an thi colh i a dang pahnih hna cu an hliamhma he kan tlaih hna nain an hliamhma a fah caah an thi ve i an zapi pariat an thih hi a si tiah an langhter. Sac hna i meithal an lakpiak khawhmi hna cu BA-72 G1 pakhat, MA-3 pakhat, BA-94 Uzi pakhat, 7.62 kuan kuan 20, 5.56 kuan kuan 26, Nam Mah kuan kuan 15, vainam pakhat, Mytel keypad phone pakhat, i pehtlaihnak seh pakhat kan lakpiak hna i kanmah PDF lei in minung pahnih hliam fak tuk loin an tuar ve tiah an thanh hi a si. Bangladesh ah Hindu biakinn lei ah a rami hna a phortu tilawng aa leh caah a tlawm bik minung 25 an nunnak a liam. Bangladesh ram ah a ummi Hindu biakinn ah i pum dingin a rami hna a phortu tilawng pakhat cu September ni 25 ah aa leh i ti ah a pil caah a tlawm bik minung 25 nunnak a liam tiah Bangladesh ram cozah zung i rianngeitu nih a chim. Atu thil a cangmi hi a luancia kum khat chungah kan tonmi ti lam lei khawnden sualnak ah a zual hma bik a si tiah a chim chap. An ruak an char khawh cangmi hna ah hin nu 12 le ngakchia pariat hna an si i a dang hmuh rih lomi ruak pawl zong an kawl cuahmah hna tiah theih a si. Hi tilawng i aa citmi zapi hi fiang in theih a si lo nain minung 70 tluk an si lai tiah theih a si. Bangladesh ram ahhin tilawng lehsualnak ruangah kum fatin minung 100 hrawng an nunnak a liam peng tiah theih a si i a luancia 2021 April thla zong ah khan tilawng pakhat a rak i let sual ve caah minung 34 nunnak a rak liam bal cang. Sac he remdaihnak ceihmai ding in tlangcung hriamtlai phu thum Naypyidaw an phan. Hramhram in uknak a latu sac ralhrang hna he remdaihnak ceih dingah DNAA phu le SSPP phu i remdaihnak lei kuzale hna cu September ni 25 chun hrawng ah Naypyidaw an phan tiah theih a si i UWSP Wah phu hna hi September ni 25 zanlei sang ah an phan ve tiah theih a si. September ni 9 in ni 25 kar ni 16 chung Karenni ramchung kahdohnak ah Dimosu PDF lei in pali nunnak a liam ṭhan caah sac doh ruangah a nunnak liammi hi 39 tiang an phan. Kaya ramkulh Dimosu peng chung mipi humhimtu phu DMO local PDF hna cu hramhram in uknak a latu sac ralhrang hna he uknak an lak ka in 2022 August thla dih tiang ah khan kahdohnak vui za le vui 50 le vui ruk tiang an tuah i anmah PDF chungin minung 35 nih ram le ram le miphun caah an nunnak an rak pek cang tiah an langhter. Cu pinah 2022 September ni 9 in ni 25 kar ni 16 chung kahdohnak a chuak ṭhan i PDF lei in minung pali an nunnak a liam ṭhan caah khuapau dothlennak rak thawk ka in nihin tiangah a nunnak a liammi hi 39 tiang kan phan cang i a nunnak a liammi hna i chungkhar hna nan ngaihchiatnak kan in nan ngaih kan in chiatpi hna i a nunnak a pemi kan ralkap hna cu a sang bik upatnak kan in pek hna tiah cathanh an chuah hi a si. Kawlram cu vawleipi nih philh lo dingin le hnuchit lo dingin Pope Francis nih a chim. Hramhram in sualnak ngei lo mipi thahnawnnak le buaibainak a tong cuahmahmi Myanmar ram cu vawleipi nih philh lo dingin le hnuchit lo dingin Pope Francis nih September ni 25 zarhpini i biachimnak a ngeihnak ah a chimchih hi a si. Kum hnih dengmang a rau cang i a zualhma ngaimi Kawlram i mipi thihnak kong, raltuknak a chuah ruangah inn le lo zamtak a zamtakmi an tamnak kong hna hi ka ruat ngai tiah a chim. Tuzarh chungah sac ralhrang hna nih sianginn ah bom an thlak caah a thimi ngakchia an tam i an ṭah aihram thawng zong a thang tiah Pope Francis nih a chim hi a si. A luancia September ni 16 ah khan Sagaing ramṭhen Leiyakkung khua i phungki sianginn i cacawnnak ah sac nih bom an thlak caah siangngakchia minung 11 nunnak a rak liam. Cu khua hna ahcun PDF pawl an um caah kan kahmi a si tiin sac lei nih zeihmanh ṭuanvo laknak zong an ngei lo. CNDF nih sac ralkap pakhat an thah ṭhan. Chin ramkulh Falam peng Tuphe khua ah September ni 25 zanlei suimilam 5 hrawngah humhimnak a lami sac ralkap hna cu CNDF phu hna nih bawh in an kah hna caah sac ralkap pakhat a thi. Kanmah lei him tein hnu kan kir kho tiah CNO nih mipi sin theihternak an tuah hi a si. Kan thawngchimnak cu mah vial in kan ngol rih lai. A dih dongh tiang a kan zoh i a kan ngaitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Nan dihlak chun ṭha mang ṭha u.